Gago, daldal niya. Andiyan pala si Capitol. Daldal ni Armel lang po ito lahat sinasabi. Kaya humihinan. Baka nagpapasikat kay Savage. Legit. Daldal nga niya na tol. Hindi naman siya pinapansin. Ay, bak na ako. Good shit tol, good shit. Guard well. I give no quarter. Face me. Okay naman. Illusion lang. Illusion gang. I'm okay. Oh, lion. Hit the backline first. I'm gonna hit the backline first. Expect that break, guys. I still have buyback. Nice. I'm guiding. I can go to the Viper. Hold on. We got juke. I got you. Bili na ako. Nice one. PG game. 23 Kuko connection. Still the best, guys. Baka alam naka-stream ako, tol. Alis kami, Gab. Sama ka ba? Tangay, na durog kami, gago. Tingnan mo, gago, binubuhat ko na yung kampi ko ang buta. Tingnan niya, ano. Tingnan mo, mga pro player pala yung, mga pro player pala yan. Dinudurog ka ni Cordan. Laki ng sound, dinudurog ka ni Cordan. Sarap mo rin, Armel. Lahat ng classmate niya sabi. Q tayo? Q? Last game? Okay, game.